kamu ngapain? Diam kamu. Aku tidur di bawah, kau tidur di atas. Loh mas, kan kita suami istri mas. Ya, memang benar kita suami istri. Tapi kalau aku tidak mau tidur dengan kamu, karena kamu bau. Iya, kamu kemana-mana. Tahu nggak? Dan colek kamu kemana-mana. Aku tidak mau tidur dengan kamu. Karena kamu bau.